pofotokoza akutitu mu nthawi ya kampeni anthu adapezeka zonoti adapunthana winayo adali MP wa MCP kukayimira MCP ndekuti ankalimbanaso ndi wina akuti kaya Ailini analinso wa Ford nde basitu anthu a Ford mugwireni uyoyo wa MCP yo kukasungu akuti nde basitu anammenya anachita kuchoka chothawa choncho nganija inavuta kwambiri mpaka inakakhudzano chipani chonse cha Ford nkuchitengeraru ku khoti kwapezeka zoti nkhani kupitirira mpameneno achihana apezeka kuti ayitanana ndi munthu uja kuti ayayi tatente khaeni pasi tikambirane tione kuti mwina tikhoza kungopangano zinthu ngati mwa democracy ndikupezeka kuti nkumvana kukhululukirana akuti akambirana tsopano agwirizana zonoti basi ifeyo takhululuka mlandu ujaso sindikuwupitiriza ku khoti koma noti amene tikunenayo ni ndani iyayi ndi mzibambo mukuona pa screen panupo ameneyo dzina lake ndi Chikondi Kampachike Chisale ameneyo ndi MP wa dera la Kasungu Central dera la pakati mboma la Kasungu MP ameneyo adawina kuchokera ku Kongresi komatu akunena kuti mu nthawi ya kampeni kunavuta kwambiri anatikirana ndi anthu a Ford nde timve ochoka pakamwa pake tikamva zimene zinachitikira kenakono tifotokoza nkhani yathu ya lero chifukwa chani agwirana dzanja ndi chihana kodi zili patino chidachitika kwenikweni ndi chani. Kunguzi tikadutsa pa Kasungu prison timakhota kumanzere tikakhota kumanzere mudzi woyambirira timati Vijumo nditadutsa mudzi umene ndinadutsa Sienta ndikaloleka kamoto ndidatsetsereka pang'ono ndawoloka bridge ndaona pamtunda panga pali komfoli ndipo ndinayima kuti ndione kuti ndiyandani kuti chichitika ndi chani sipanapite mphindi mene ndazindikira kuti kumbali yawo kumanja kuli galimoto kumbali ya kumanzere kulimanso galimoto ndipo sindinadzidzimuke chifukwa zimenezo ndizanomo ukaona anthu ena mwina akuluakulu akudutsa anthu amakhala ndi chidwi kodi winayo ndani anandifunsa kuti ndine ndani ndatsitsa glass langa kuzifotokoza tangu zichula dzina kuti ndine wa Kongresi anandimenya chibakera choyamba padiso mumachita matama mumakula mtima wina wachula kaindiketa kufuna kundibayana kwa wina wabwera ndi paper spray pamba kundithira pamene chipirikiti chinambika ndakankha chitseko kutuluka kuyamba kuthawa kupulumutsa moyo wanga mwachidule kwambiri mmene momwe ndi mmene zonse zinachitikira kumbuyo ndikuti anyamata wawo kuphwanya galimoto kutenga ndalama zanga zimene makamalizira ku tournament 17 million atenga phone yanga Samsung S24 atenga mipira yonse 102 ndinaona kuti ngati mipira tochepa akuponyera anthu mipira ina rakaika galimoto ngati muona kuti ma video tikuyenda pa social media mutha kuona kunena kuti amaponya mipira imene ana ndi azimayi eno vaza Ford amathamangira okatola inali mipira yanga chipongwe chimenecho ndapangidwa achihana ali pamenepo Ailini Katola ali pamenepo ndinayesera kuwapemphera ndipulumutse kumana ndiyang'anira kumbali si anthu achilendo kwa ine ndanthu ndimadziwa ndathandizapo mbuyo koma nthawi itakwana kuti ndipulumutse kana ndiyang'anira kumbali ndiyambe yekha zokhululuka wakhululukire chifukwa ine ngati mnyamata sindibweza china chilichonse cha chipongwe ndipo ngati ali mapulogalamu obwera Kasungu alola ndilidwa kuzapanga chifukwa vote imene tikavota pa 16 September ineyo ndi chiyembekezo ndikapambana. Chabwino mmene tamvera pamenepo kuchoka kwa iyeyo ndithudi kodi kaya zimenezo ndi zimene zinachitikadi tangomva mbali imodzi yokha mbali nayo sitinayimve koma nkhaniyo inatuluka motero kunena kuti galimoto yake idaphwanyidwa iyeyonso amene afotokozera kuti anamenyedwa komano ndi kuti achihana anali pamenepo sanapangepo zona zilizonse akuti soka Ailini ndani kaya amene ankapikisana nayenso kumeneko amene ankayimira Fordiso nayenso anali pomwepo kumangoyang'ana nyamala jakutani akummenya munthuyi. Chabwino nkhanitu inapezeka kuti inavuta kwambiri mpaka ana akauza Jesse Kabwira chipani cha Malawi Congress Party chamba kuloza ku DPP ndi a Ford anthu oyipa inu mukuyambitsa ziwawa chani zambirimbiri zomwe zinachitika nthawi imeneyo ndipo tibe inali nthawi ya kampeni kuonongerana dzina ndeyi chimakhaso ndi kuti chinthu cha mtengo wapatali kuti upeze mavoti ochuluka komano nkhani inadzachema kwambiri pamene mkulu ameneyo amene tikumutchoti Chikondi Kampachike Chisale adayitenga nkhani ja kukayisiyano ku khoti
kukhoti kumene kuja nkhani akhala kuyendetsa kuti okay kodi no zinakhala motani timve nkhanizi bwinobwino ndeno pano pandira amene wangotulukiranso mkulu ameneyo chikondi kampachike chisale fanda amene anawina mpando wa MP anawina ndiye kuti uyo ndi MP tikunena pano pa nthawi imene anali shadow MP koma pano ndi MP wa dera la Kasungu Central ndikunapezeka zono tino wakakumana ndi achihana kaya anayitana zake ni ndani pamenepo ndikukambirana kunota nkhani zimene zichazi mufuna tizipitirizabe kukhoti kuja kaya achihana wampepesa kazakhala motani komano wafotokozano kunota basi ineyono ndi chipani cha Ford palibenso vuto lina lililonse nkhani jeri kukhoti komano ndikukayipanga withdraw ndikayichotsako kukhoti kuti nkhani jisapitirire ndikufuna mtendere ukhazikike sizotiso awa achihana ndipatsa ndalama kapena chani ayi ndangolingalira ndi mmene akambirana atapanga meeting athu ndaona kuti I think ndizofunikira kuti notipititse patsogolo democracy zambuyo zinapita zijati zichita zinthu zoti zakalekale ayi basi panopa tipitire ndi moyo patsogolo basi ndikukapanga withdraw case ija zikhala motero ndithudi akuti zili motero koma kamba zoti kodi zinachitikadi ndi zimenezo ayi nkhani zoti zinaulutsidwa kuti mkuluyo anaphwanyidwa galimoto chani adapanga onda anthu a Ford akukamba molimba mtima kuna kuti akaona pomwepo sitingayankhule zambiri ife kunalibe ndi side ya magawo awo achihana waso sitinayimvenso bwinobwino koma nkhani zonde zinamveka kuti zinayenda motero ndithu anaphwanyira galimoto komanso akuti anammenya mmene akufotokozera yeyo mipira yake anamulanda kumakamba kuti mipira inkapita kuti nthawi ya kampeni kunali ma tournament khazikitsa zikho zosiyana kukopa basi anthu nde akuti inali chikho kabonaza kamene anakonza iyeyo ndi ankakagawa mipira kumeneko komanso nde kuti ankakapereka ndalama za bonaza imeneyo ngati mbali imodzi yokopa anthu kuti akamuvotere nde akuti ndalama zake zinayi zimene 17 mita inatengedwa kubweranso mipira inatengedwa koma zonsezo akuti iyeyo akufuna asankhe mtendere kuposa kumapitirira ndi nkhani zimene zikukhoti mapeto penipeni mpando anawinanso ndi iyeyo ndi anza ntchito yanje angofuna zomwe bwina pazingokhala mtendere basi moyo upitirire patsogolo ayi tingakambepo zotere nthawi ya kampeni timayembekezerabe ma complications ngati amenewo anthu kuotcherana magalimoto kumenyana kutani kugendana timayembekezera zinthu ngati zimenezozo chifukwa kuti sinanga ena amazitengera kwambiri pa mgongo komano tingakambe kuonera ka act kamene kakuonetsedwa kumapetoka kakuonetsatu kanzimu kosiyana kwambiri iye anawina pa ticket ya Congress magaya ambiri a Congress nde sizondiwina aliyense koma amakonda kwambiri soziwawa muzochitika zawo komano uyuyu ayi ndithu akuona kuti wasankha mtendere kusiyana ndi ziwawa tikamakamba choncha la mupanga ataki Congress tifuna tipereke example ya zomwe zinachitika makamaka ku khoti avitumbiko momba kumene kokonde kuti akufika kuti akatchajidwe mlandu wawo uja ku khoti kuja achina chimwendo banda da china Jessica bwana tsiku limene lijali kunali ka video kena kaka nkachita kuonetsa anthu akumuopseza mtolankhani wa Zodiac winaswala kuti kanalo wa ku Islamic TV kangati Radio Islam amatero Radio Islam ankaopseza zimitsa nduti zimitsa usiyo jampula zimitsa ndi phwanya rofoni imene kumachita tinkachita kumva ndikuti kudzaitseka no video ija zochitikadi zimenezo ndi zimakonda kuchitika amakonda kwambiri zimene zamanakongesa usati chambule chani koma kumuona munthu umukumoni nayo ndi mtolankhani itonena kuti wapita pamene popo ndi Zodiac ntchito yake ndi imene yoyo akutola nkhani hayi zimitsa chimene tikumenya akonda zimenezo ziwawa kwambiri basi mango tamangira kuti solution yake yayonse ndi ziwawa koma tikuona zosiyana tunduyo ndwakongeresera amene koma akunena kuti ayi ndofuna mtendere nkhani zija sinduzipitilizaso kuja ku khoti mfake takambirana atamvana aiza bwinobwino na ziterebwe zizikoma ndekuti tizinena kuti ndale zidatha ndi nthawi yonena kuti tipusheno kupititsa kutsogolo dziko lathuli mogwirana manja posatengera kuti iwe ukuyima mbali iti ukuyima mbali itino muli maganizo ena aliwonse ayike ni mu comment section kwayika mwalemezanso maganizo anzathu akuti